Rupanya ada hadisnya. Kalau kita menyuguhi tamu sesuai dengan seliranya, haram jasadnya disentuh api neraka. Maka bila tamu itu lama di rumah kita, kapan perlu, takuni apa kesukaannya. Hendak makan lauk napa, takuni. Tapi kira di dapur ada barangnya. Jangan basing betakon. Hendak makan lauk napa, hundang galah. Ya hundang galah dede. Nah ada hundang papai cuman. Ibam, tamu membawa musibah namanya. Paksa berhutang menurut gelah. Apa nang ada? Hendak minum apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para masyayikh, tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, beserta seluruh pejabat pemerintahan, orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat agung, peristiwa diperjalankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian dimi'rajkan dan dirangkaikan dengan haul Abah Guru Sekumpul yang ke-18. Insyaallah mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada ulun akan dapat ulun gunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua, manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia, sahabat Ibnu Abbas beliau pernah ditanya sebanyak 3 macam pertanyaan. Yang pertama, ma khairul ayyam, mana hari yang paling baik di antara semua hari yang baik. Sebenarnya semua hari itu baik, tapi ada yang lebih baik. Maka itu kada salah kalau kita selalu mencari-cari hari yang baik. Kalau dalam kitab Minhajul Qawim, ulun pernah menjumpai yang bagus kalau hendak memulai bertanaman itu bagus hari Ahad. Cuman kalau telanjur sudah nanam sawit hari Senayan, wah ini sudah berbuah pasir, jangan dicabut lagi. Kalau kuai kena dicabut madang Ahad hanya menanam, itu bungol tambok namanya. Yang belum.
Makanya kada salah kalau kita nih mencari hari yang baik. Hendak menikahkan anak, cari hari yang baik. Hari Jumat bagus. Tapi sebenarnya menikahkan anak tuh hari apa aja bagus saja. Yang kada bagus tuh menikahi bini orang. Nah, itu kada bagus. Walaupun subuh Jumat. Tapi kalau bini kawan yang dinikahi kadang musim juga. Memusiman. Banyaknya nang bujang kenapa bercari bini kawan begitu. Itu nang kada bagus. Tapi ada di antara hari nang bagus. Sahabat Ibnu Abbas menjawab, khairul ayyam yaumul jum'ah. Sepaling baik hari, hari Jumat. Li'annahu sayyidul ayyam. Karena bahwasanya Jumat itu pimpinan hari. Makanya hari Jumat dibanyak-banyaki beramal ibadah. Karena hari Jumat itu ada waktu yang sangat mustajab. Tidak berdoa hamba kecuali dikabul Allah. Maka hati-hati bercakap pada hari Jumat. Kalau waktu mustajab imbaham. Ada waktu kemarin semalam itu ada orang ini bercakap hari Jumat. Ujar Sidin ada yang kupinta. Amun ulun nih habis umur jangan garing. Langsung aja. Mungkin anaknya kalau kukulir maharagu. Dilihatnya anak indah sibuk. Kalau ku mengalihi anak. Lalu dia berdoa. Aku jinya nang kupinta satu. Amun mati aja tapi jangan uyuh. Jangan sawat garing lawas. Kaina mengalihi anak buah. Jumat bercakap. Hari Arbi'a ulun mengisi di situ acara maulid. Sekalinya mati beneran. Hari Rabu itu ninggal, hari Jumat bercakap. Hari Rabu mbah masa perang panjang hendak begawi ke kabun. Rabah meninggal. Tidak ada lagi. Memang nyaman mungkin waktunya bercakap tuh waktu mustajab. Makanya kita hari Jumat itu nang penyarikan wan anak berjauh. Kalau kota salah cakap. Tersambat anak bungol neran. Makanya hati-hati Jumat tuh jangan basing bercakap. Apalagi berdoa itu berbahaya. Satu. Yang kedua, sahabat Ibnu Abbas ditanya lagi, wa ma khairus syuhur. Mana bulan yang paling baik di antara semua bulan? Sebenarnya semua bulan tuh baik. Bulan nang apa aja, tapi ada nang lebih baik. Maka kada salah kalau kita ni mencari bulan yang lebih baik. Hendak meresmikan pernikahan anak, cari bulan yang bagus. Imbah bulan maulid umpama bagus juga. Hendak imbah hari raya haji bagus juga. Hendak bulan Syawal lebih bagus lagi. Ulun kedendak guru aja mengawinkan anak bulan Syawal tu tegapit 2 khutbah. Dah pengantin kan kada khutbah juga. Nam khutbah kan orang, apa pula sangkut pautnya kebanyakan pantangan. Sebenarnya kabila aja nikah anak tuh bagus saja. Cuman kalau anak tuh pas berhendakan bulan Safar. Maraha awinakan bulan Safar tuh. Bulan tuh banyak bela nang turun guru ai maraha. Ada masalah. Jangan menghadang bulan Syawal. Nya berhendakan bulan Safar. Setiap malam minggu hilangan. Berjanji hendak bertemu di malam nang ditunggu-tunggu. Hendak bertemu di bawah pohon jambu. Tidak ada yang mengganggu. Disariki oleh nang umak. Jangan lagi nakai keluar malam malu. Mama ni ketua yasinan. Ikam kenapa maka tulak tarus. Bepanton ninya. Baju jas maai kancingnya 5. Dibuang ke parit 2. Biar sakit dimarah mama. Namun kami setia berdua. Itu kada usah menghadang bulan maulid ngintu. Kada usah menghadang bulan Syawal. Bulan Safar kawinakan lagi. Daripada bulan dosa kada kekaruan. Bagus dikawinakan. Cuman kalau bisa pilih bulan nang agak bagus sedikit. Semua bulan tuh bagus. Cuman nang terbagus lagi. Sahabat Ibnu Abbas ditanya, mana bulan yang paling bagus?
Ujar sahabat Ibnu Abbas, khairus syuhur syahrul Ramadan. Sepaling baik bulan itu bulan Ramadan. Kenapa bulan Ramadan maka paling baik? Li'annahu unzila fihil Qur'an. Karena bulan Ramadan itu bulan diturunkan Al-Qur'an. Ini kita kada lewas lagi. Tadi 1 Sa'ban dah. Malam ini 2 Sa'ban. 28 malam juga lagi as-sholatu jami'ah. Tarawihan. Memang kita ni kada terasa akhir zaman ni waktu ke waktu. Asahanyar bulan Ramadan. Ramadan pulang. Di dalam kitab hadis Abi Jamrah ini bahagian tanda akhir zaman. Ujar Nabi, tanda-tanda akhir zaman kiamat sudah parak. Yataqarabuz zaman. Masa ke masa ini bawa parakan. Pada ketahuan malam tadi pagi deh. Hanya kayak pagi. Tadi kami jalan-jalan ke Banjarmasin. Tulak karo kat mana tuh nang ulah baju nang Al-Hijrah tuh. Nih baju hanyar nih nih. Makanya ulun saya terus ke baju nih. Hanyar ay, makan sup buntut di Banjarmasin hanyar. Tadi ke Catur asa hanyar. Mbah tuh minum jus pulang. Di pinggir laut nang Subarang sana tuh. Limping gonol-gonol tabal mendua jari. Hanyar. Imbahnya maghrib hanyar. Sekalinya jam 9 dah. Ini kada ketahuan kena subuh pulang. Itu tanda-tanda kiamat parak. Jadi kita ini berada di akhir zaman. Masa ke masa parak. Nah, bulan ini, bulan Sya'ban, bulan hadapan bulan Ramadan itu paling baik bulan. Kenapa? Maka Ramadan paling baik bulan. Li'annahu unzila fihil Qur'an. Pertama karena bulan Ramadan tuh bulan diturunkan Al-Quran. Makanya bagus bulan Ramadan tuh diperbanyak membaca Al-Quran. Kalau Imam Syafi'i setiap datang bulan Ramadan mengkhatamkan Al-Quran 30 kali siang, 30 kali malam. Berarti 60 kali khatam. Tapi wajar. Sidin umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Kita umur 70 tahun. Jangankan Al-Quran, alifan gak ada hafal. Maka ketujuh banget jadi imam. Pada magan tagawil sedikit mencirup maju. Ayat langganan kuliah qul huwallah. Anak nang pahalusnya dibawa terus sampai anaknya tuh hafal. Ayat nang dibaca abahnya tuh. Rakaat kedua imbah ba'amin. Nang anak menarik telakung mamanya. Mak aja abah tuh pasti baca qul huwallah pulang. Abahnya gengsilah ayat keinginan anak. Pindah ayat inna a'taina. Cuman mencari a'taina kada tetamu. Ta bulik-bulik tapun-tapuntal inna. Aduh jenang bini gawat nang Tuhan nih. Kamu dihijakan ke bila selesainya. Terpaksa nang bini manggini inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar jangan laki. Ayat Quran juga tapi kan sasar. Kita kada kawa kaisiden tapi paling tidak bulan Ramadan ini dibanyaki membaca Al-Quran. Karena itu bulan Al-Quran. Makanya bagus kita mengamalkan Al-Quran. Karena rata-rata orang hebat tuh mesti Al-Quran amalannya. Kalau Imam Ali Al-Mursifi itu mengkhatamkan Al-Quran setiap malam 60 kali khatam. Kalau Ki Hasyim Asy'ari katanya berpesan kita ini jangan kada membaca Al-Quran setiap hari walau sedikit. Imbah sembahyang subuh sebelum sarapan. Banyak yang mengamalkan ambat sidin nih. Imbah sembahyang subuh sebelum sarapan baca Al-Quran. Alhamdulillah hidupnya tentram, rezekinya murah. Jadi ulun kalau ditakoni orang apa amalan supaya murah rezeki, saya jawab amalkan Al-Quran imbah sembahyang subuh sebelum sarapan walau kada banyak. Diulangnya pulang betakon apa Ustadz ja amalan supaya laris berdagang, jaku jual yang murah daripada orang. Kalau orang berjual gula 15.000 sekilo, bantaikan 7.000 dijamin laris. Ada untungnya guru aja, kita kada bicara untung, benar untung Al-Quran diamalkan. Apalagi bulan suci Ramadan. Yang kedua, kenapa Al-Quran itu bulan mulia?
wa fihi asyamul wajib. Karena bulan Ramadan itu ada puasa yang wajib. Kedua-duanya nih surga merindukan. Kedatangan kita di akhirat kalau surga merindukan aman. Kenapa? Karena kedatangan kita ditunggu, dihadangi surga. Apa kada nyaman? Dosakan di sana, kita di dunia ini saja. Malam ini kita datang di sini ditunggu oleh panitia. Panitia nang kata sambutan tadi begebu-gebu bilang hancat alun. Hancat. Harat Sidin suara bagus, suaranya rupanya bulat pundal suaranya. Karena kita malam ini ditunggu Sidin nyaman. Hari gerimis kita ada kehujanan sudah bertaruh. Datang ke sini sudah ada panggung. Kursi ini diendak di sini karena menunggu kita. Amun isok kita coba akan datang di sini kada ditunggu. Tarai malam isok datang ke sini. Mana ada panggung nih? Kursi ini kita budikan gina salah belum sampai ke rumah, angkotnya pulang ke rumah nih. Kenapa? Ini menunggu kita, cuman di dunia menunggu kita. Coba lihat indahnya ya. Tarupnya bukan main. Serubungnya putih, abang, kuning. Macam-macam nang disiapkan. Karena ditunggu. Bayangkan Allah menyuruh surga menunggu hambanya. Kayak apa indahnya nanti di dalam surga. Di dalam sebuah hadis Nabi bersabda, al-jannatu mustaqatun ila arba'atin nafarin. Ujar Nabi, surga itu merindukan 4 macam gulungan orang. Pertama, talil Quran, orang yang pertama talil Quran, orang yang suka membaca Al-Quran. Orang yang suka membaca Al-Quran, surga yang merindukan. Yang kedua, wahafizil lisan. Orang yang menjaga lidah, jangan pati banyak membicarakan tentang orang lain, kecuali kebaikannya. Karena kalau tidak, bagus berdiam. Makanya jangan terlalu banyak memandirakan orang. Karena hujungnya ada tapinya. Makanya la tuksirul kalam. Jangan memperbanyak cakap. Kecuali mengingat Allah. Karena kalau banyak cakap nanti kaswatul kalbi. Keras hati kalau kita nih bercerita tentang orang. Jangan banyak. Tulak ke pengantin. Sudah tulak ke pengantin tadi, kawan kada tulak. Maka di pengantin ramai banget orangnya. Bercerita kita alhamdulillah undangannya banyaknya. Kayak tertumpah yang datang. Tapi parasmanannya, hidangannya bukan main, lauk nang apa aja ada, jadi mentang situ. Apabila ditambahi, tidak boleh tidak, la mahalata, tidak boleh tidak, karena jatuh kepada riba. Kalau disambungnya nyaman semuanyaan masakan, tapi nasinya mangkal, kan ada nyambet dah mulai dah tak. Aku aja kada mengira. Anak gadis surang tuh bungas banget kayak patong. Jadi diam tak. Apabila menambahi, tapi sayang ya lakinya tuha. Pantasnya jujuran mahal. Anak dijual aja. Mendai wani orang menjujur rupanya bungas banget. Mendai mahal rupanya lakinya tuha banget. Kan nyambati orang gawian. Kadang-kadang kita nih gatal banget muntong bersambati di orang. Dudukan berantuk ada liwat. Anak gadis surang bebuncingan on pacarnya pakai Honda Nmax. Ganti pacar hanyar pulang tuh. Jenang seikong. Lain nang terdahulu nih je. Biasa jenang seikong. Pacar baru. Napa berganti pulang jenang seikong. Wajarlah katanya. Pacar yang kemarin kan cuman Honda Nmax. Kalau ini kan Nmax. Jenang seikong memang wanita matre. Mata duitan. Jangan sikong tidak aneh. Memang mamanya itu juga halam. Mahandaki laki ku tapak hanya ramping aja. Nyamannya menguya orang ya Allah. Orang yang disambati jauh sudah kesana tulak. Makanya kita nih jangan bercakap tentang orang kecuali yang baik. Kata Nabi Sulaiman alaihi salam. Iza kanal kalam min fiddah kana sukut min zahab. Kalau kita bercakap baik nilainya perak.
Tapi kalau menahan diri, jangan bercakap menyakitkan orang, nilai emas. Mana mahalnya pirak dengan emas? Jauh mahal emas. Maka itu bagus berdiam, jaga lidah, surga rindu. Jadi kalau hendak dirindukan surga, nah jaga lidah. Kalau hendak dirindukan neraka, inna aksaran nas zunuban yaumal qiyamah aksaruhum kalaman fima la yakni. Ujar Nabi, kebanyakan manusia nanti nang disiksa pada hari kiamat karena kebanyakan cakap nang kadada faidahnya. Gawian menyambeti orang terus kayak memancok himpalam, menyambeti orang kulibion kesana kesini. Kan orang mancok himpalam kan kulibi, menyambeti orang bilang taku kerucut muha. Makanya kita nih berusaha beampiha menyambeti orang. 2. Nang ketiga, nang dirindukan surga wa mut'imil ji'an. Orang nang suka memberi makan kepada orang lapar. Maka itu ya Nabi, man at'ama akhahul muslim syahwatahu haramahullahu ta'ala 'alan nar. Au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, barang siapa yang pernah menyuguhi tamunya sesama orang Islam, datang ke rumahnya disuguhi makanan sesuai dengan seliranya, yang datang makan merasa nyaman, maka ujar Nabi, Allah haramkan dia disentuh api neraka. Apa kada luar biasa. Siapa nang cocok seliranya, orang lapar, orang puasa. Orang puasa tuh cocok taruh seliranya. Kenapa? Ya kelaparan. Maka membukakan puasa itu ganal pahalanya. Mana lagi nang nyaman kita menyuguhi orang makan, orang susah. Orang susah itu datang kita suguhi, nya kenyamanan. Makanya bila keluarga kita susah datang ke rumah kita, jangan bulik kecuali makan. Orang bahari itu kayak itu. Orang bahari itu kalau kita beilang ke rumah pemilik, kada boleh bulik kalau belum makan kada boleh. Makanya ada tarus bemasak labih, hintalu mantah ada bersiap. Jadi bila tamu datang tinggal masaki lauk, nasi kada payah lagi. Kami pernah berair raya di rumah sepupu daerah Riau sana. Sekalinya jam 9 hendak bulikan, kami mah makan kue minuman. Kakak sepupu kada membolehkan bulik. Uja sidin jangan bulik, makan holo. Ya kami belum lapar kayak pemakan. Ada aja pokoknya makan, kada boleh bulik kena kepuhunan. Takutan juga kami ketitian tinggi-tinggi. Gosi tergantung dengan titian gugur kada naik ke dakawa jadi kelalawar hender 2 malam kada kakananya padang pumpung lalu hanya kawat tajun. Baik, ayuha julun. Sangkaan ulun bekaut aja lagi. Sakalnya belum bemasak. Sakalnya kadlawas kakak turun ke higa rumah di pinggir sumur memutiki kangkong nang melayap di sumur tuh. Sakalinya menumis kangkong, teguringan ulun mahadengi. Nang dihadengi tumis kangkong lauk. Cakanya hundang galah ada balik antol sedikit. Ini kada balik modal mahadengi tapi untuk-untukan makan sesepupuan nih dengan keluarga nikmatnya ay lauk kangkong karena nang lain kada ada lagi. Ini itu ditumis pakai cabai rawit, pakai bawang, andek ikan bilis sedikit. Ya Allah, beguyangan telinga merasakan nyamannya. Itu nang menyuguh itu Allah haramkan jasadnya di api neraka. Makanya pas guru-guru hendak datangan acara haul, ayah kami manggil di sana Kiai Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bin Syekh Dato Ismail Nagara. Sepupu sekali dengan abah guru Kiai Haji Ahmad Bakhit Barabai. Itu pendiri pengasuh pondok pesantren kami Al-Baqiyatus Shalihat. Muridnya sekarang lebih daripada 2000. Ulun dari tahun 95 di sana. Tahun 2000-an tamu mulia hendak datang Habib Lutfi dengan kiai kami Kiai Haji Ahmad Subki Mas Hadi Pekalungan. Ayah manggil ulun menanya apa kesukaan Pak Kiai. Saya ingat-ingat di Pekalungan Kiai itu suka makan sate. Sekalinya Kiai itu datang asli sate itu ada. Julun kenapa? Maka sidin mempaskan rupanya ada hadisnya. Kalau kita menyuguhi tamu sesuai dengan seliranya, haram jasadnya disentuh api neraka. Maka bila tamu itu lama di rumah kita, kapan perlu takuni apa kesukaannya.
hendak makan lauk napa takuni, tapi kira di dapur ada barangnya, jangan basing betakon. Hendak makan lauk napa hundang gelah, undang gelah dede, nah ada undang papai cuman ibam tamu membawa musibah namanya, paksa berhutang menurut undang gelah, apa nang ada, hendak minum apa, tanya apa nang ada, jangan ditanya. Hendak minum apa, jangan, tanya saja mau minum teh dah, terserahlah katanya. Hendak kopi kah, basinglah. Hendak teh susu kah, terserahlah, apa nang ada disambeti. Menang kadede jangan. Bosnya bertagih nang mantap imbah awak tok mencari gelebakan. Tengah malam pulang, biar nang disurung itu sesuai dengan seliranya. Kaina mun lawas di rumah kita surungi pertama tumis tarong. Hari kedua gulai nangka. Isok-isoknya pulang tumis kangkong, cabai rawit pulang. Baulah sambal pulang, sambal belacan pakai limau nipis pulang. Bulah nang acar timun cukaknya banyak pulang. Yang datang bisi penyakit mah. Timbah bulik di rumah kita seminggu sakit parut sidin. Ada cocok, selera tuh ada cocok. Makanya sekarang ini adat persemanan apabila aruhan itu kan banyak macam lauknya. Artinya silahkan aja mau ambil nang mana pian suka, nang mana selera, bukan suruh ambil semuanyaan. Cuman yang datang nih selera semuanyaan, kautnya semuanyaan. Ini kalau seberetan kayak ini takut tuan rumah. Nang belakangan kada belawak lagi. Kenapa? Karena kalau kita menyuguhi tamu sesuai seliranya haram disentuh api neraka. Makanya Nabi Ibrahim alaihissalam beliau pernah ditanya li ayyi syai'in ittakhazakallahu khalilan. Hai Nabi Ibrahim, ada apa kiriman. Hai Nabi Ibrahim, mungkin kada mandi lo kotulakan tadi. Orang di nang kanannya. Hai Nabi Ibrahim, li ayyi syai'in ittakhazakallahu khalilan. Sebab kenapa engkau maka mendapat gelar khalilan kekasih Allah. Ujar Nabi Ibrahim sebab 3 macam. Pertama, ikhtartu amrallah ala amri ghairi. Pertama, ujar sidin aku memilih perintah Allah mengalahkan yang lainnya. Kalau bersamaan perintah Allah dengan kepentingan dunia, aku mengutamakan perintah Allah. Di Makkah itu ulun berbelanja. Tidak ada panggilan yang lebih penting dibanding panggilan azan. Ulun kata ke Masjid Haram, turun ke bawah berbelanja di bawah maktab tuh. Ulun maka bahasa Arab kang ngalihan banget bercakap. Tawar menawar ngalih. Saya nanya, kam haza. Ada kampung kami sana ikam haja aja. Tapi pahamnya ikam haja itu artinya kam haza, berapa ini? Disambatnya berapa rial? Kayak apa menawar? Ingat ulun di kampung nakasa kurang. Jadi julun nakis halal aja. Wajah aku nyambung nih. Yang penting bahasa Arab ini nyambung. Ada kepanasan di mobil. Pakai AC-nya mati. Jadi orang samobilan kada bisa bahasa Arab. Maka supirnya orang Arab. Kayak apa memadahkan AC itu mati. Tuh bagi pas ke dihiriran sidin. Ada santri di situ. Jadi jurang cobalah santri nih kau bercakap dengan supir itu. Padahkan AC mati. Santri bingung juga apa bahasa Arabnya. AC mati apa bahasa Arabnya. Bingung juga. Cuman kegenangan santri itu di kampungnya bila ada orang meninggal mesti innalillah wa inna ilaihi rajiun. Telah berpulang ke rahmatullah. Nah ini asimati, gawilnya supir, pir, innalillah wa inna ilaihi rajiun. Paham ya sidin? Oh asimati hidupidin. Nang penting paham. Tapi kalau bahasa Jawa jangan bebasingan. Bisa salah. Ulun sudah, karena sariki orang berapa kali deh. Ulun lawas kada ke pasar. Ada langganan ulun berjual hubi layap. Kenapa hubi layap lauk ulun? Karena duit kedede. Ulun waktu munduk di Pekalongan tahun 90, bulik 95 awal. Itu makanan ulun berit menukar beras cukup bikin sebulan. Menukar minyak tanah cukup bikin sebulan.
nukar hintalo nah lo haloi. Kena sehari-hari itu menukar kacang panjang 100 rupiah, nukar cabai 50 rupiah. Bola sambal tuh kada pakai sasar, ada sambal pakai garam masing-masing. Jadi kada kau banyak menculit kemasinan, mana pedes pulang tuh awetnya. Jadi ulun kiriman 25.000 sebulan. Jadi kadang hubi layap tuh ulun hiris, kena memadar nasi, andak hubi itu di atas tuh. Nang behiris, masak nasi, masak hubi itu hapok ha. Cacap ke sambal tadi, ingin tupang lauk. Kayak apa, anak nyaman, duit 25.000 sebulan. Kawan ulun ada nang 50.000 sebulan, ada nang 40, ada nang 90.000 sebulan, ulun 25.000. Asa tuhok jo berit ulun, jadi ulun minta tambahan abah ulun. Kawal abah julun nambahi 5.000, nah jadi 30 sebulan. Ya abah ulun mau nikam kada sanggup lagi 25.000 sebulan. Boleh aja bergantian abah munduk ikam becari. Artinya nang Tuhan ini keras tapi kada membolehkan ampeh. Menikam ampeh abah aja munduk nah. Pikir hatiku daripada nang Tuhan ini munduk baik ulun nai munduk. Sesakit-sakitnya jadi boleh kampung lawas kada kepakalungan. Berjalannya di pasar Banjarsari ngarannya. Di situ ada langgananku nang Tuhan ada bibine. Mbah sudah sekali tetamu pinandu si Den. Wih jeden. Suwi neman ura kito-kitoan. Endi mau. Lawasnya kada kelihatan kemana tadi. Jadi saya bilang mulai kampung bah. Boleh kampung jatuh. Sekalinya ada kawan dari Tumanggung Jawa Tengah. Lawas kada bertamu. Saya tanya, wih mas Julun. Suwi neman ura kato-katoan. Kampret kau katanya. Rupanya kalau suwi neman ura keto-ketoan. Lama ada kelihatan. Kalau suwi neman ura kato-katoan. Lawasnya kada besi lawar. Sarikai orang. Orang pada kada besi lawar. Keto-katoan. Sedikit juga. Bukan banyak. Ulun menukar cilingan. Di sana kan rupanya bukan cilingan, tabungan. Di sini kan cilingan, lagi nabung duit tuh. Jadi julun mbak-mbak onodol cilingan ra, cilingmu aja. Ya aku sarik nang Tuhan nih. Rupanya ciling di sana babi. Sekalinya ulun hendak menukar pisau silat. Jadi kata kawan ulun, hati-hati mas. Julun aman lah tuh. Silat, silet. Silat, silit. Kalau silat, pisau silat. Kalau silit, burit. Jadi kebetulan bibini nang berjualan. Jadi ulun takut nih mbak-mbak julun. Onodul silit ra, silitmu aja. Saharik sidin bulik ulun gede jadi inokar. Sampai wahini menurun ke Pekalungan, hanya ke Pekalungan pulang. Apabila melihat pinandu sidin, ujian mbah, wih suweneman ora gitu-gituan. Anu katanya, kapan teko? Kapan datang? Ya kok mau bengi. Dem hati ulun silit kemarin endi kada ada. Saharik sidin. Kalau bahasa Jawa kan megan tersalah bahaya. Kalau bahasa Arab tersalah sedikit nang penting paham. Sekalinya ulun hendak membayari azan di maktab tuh, azan di masjid tuh. Apa aja nang menjual salat hat ambil sejadah tinggalakannya ulun. Tercaget di situ. Ulun anda kayak sangki itu di situ. Umpat sembahyang juga. Sudah imbas sembahyang kada ulun cari lagi. Kenapa? Kayak pebulah bahasa Arabnya. Mana sangki ikut tadi? Bahasa Arabnya apa? Kada kawa pentingnya sembahyang. Kada mau ambil duit. Begitulah orang nang disayangi Allah. Maka kota Mekah kota barakah. Yang kedua ujasidin wa mahtamamtu bima takaffallallahu li ayminar rizki. Aku jedin kada pernah prihatin memikirkan tentang sesuatu yang sudah Allah tanggung daripada rezeki. Untuk apa kita mikirkan, santai saja. Yang penting kita berdoa, berusaha, rezeki sudah ada yang mengatur. Aku jedin kada pernah prihatin masalah rezeki. Yang ketiga jedin wa ma taghaddaitu wa ma taghasyaitu illa ma'addaifi. Aku kada pernah makan pagi, aku kada pernah makan petang, kada pernah makan malam, kada pernah sarapan, kecuali aku membawa tamu makan bersama, senang menjamu orang. Dalam kitab Ihya Ulumuddin, Nabi Ibrahim itu mencari kawan makan di rumah sampai berjalan menempuh jalan 1 mil jauhnya. Mundemini kita kada berjalan mencari kawan makan tinggal telepon juga lagi.
nomor HP aktif terus, apalagi HP ulun 24 jam aktif terus. Kalau masalah mbok ngopi gampang lah, yang penting situ bayar. Gampang aja urusannya. Nyaman sekarang, kalau dulu payah. Ternyata orang memberi makan kepada orang lain itu surga rindu. Nang keempat, wassaimina fi syahri Ramadan. Orang-orang nang puasa di bulan suci Ramadan surga rindu. Kenapa? Karena puasa Ramadan itu melatih kita beramal ikhlas. Kenapa? Karena puasa itu rahasia. Kada ada orang nang tahu kita puasa apa kada. Jangankan wan orang, kita laki bini saja. Kalau laki mencilat kada puasa, bini kada tahu. Amun laki kada bepadeh kada tahu. Sama-sama makan sahur malam, banyak laki makan sekalinya. Isok tulak ke pasar makan di warung sidin. Jam 5 hanyar bulik. Melihat bini duduk di muha lawang, nampakkan nah litoy kayak orang garing seminggu. Majana laki janang bini marasnya abahnya nih puasa ay lingkornya gua berebah aja abahnya ikin aku menyiapakan membaling berebah dikira nang bini kelaparan kada tahu asli kakanyangan. Kenapa? Karena kada ada yang mencurigakan, kada tahu rahasia. Jangankan ngintu nang ada mencurigakan saja, kada bisa juga kita nuduh orang kada puasa. Ada kisah kawan ulun, orang ni laki bini makan sahur sesamaan, rupanya lauk pucuk ubi. Sekalinya siang liwat di warung sate kepingin makan sate, makanya kita bulan Ramadan disuruh nang nyaman, nang biasa pucuk ubi bemendak lagi ganti nang lain, nang biasa iwak asin ganti iwak kakap tuh, mun kada iwak senangin iwak kurau kana apakah, nang biasa ikan kakap ganti hayam, nang biasa hayam potong ganti hayam kampung, nang biasa hayam kampung ganti hundang galah, nang biasa hundang galah ganti daging, nang biasa daging bebulik kayak iwak asin bulang. Nyampainya nang kakak itu hari nang nikmatnya tabuli bulik kita. Sekalinya makan malam lauk pucuk ubi. Tulak ke pasar liwat di warung sate kepingin makan sate. Habis makan sate bulik ke rumah nasib kurang baik kepala minik parut mual. Sekalinya muntah di hadapan nang bini bejurut keluaran sate. Ai jenang bini kada puasa nang Tuhan nih. Jenang laki kada boleh nuduh orang kada puasa lah barang bukti. Masa tadi malam makan lauk pucuk ubi bisa keluar sate. Jenang laki inilah umanya ay nang namanya bulan penuh barakah. Walaupun kita makan pucuk ubi rupanya ternyata bisa jadi sate dalam parut. Buktinya nayat keluar sate kalau pada ya sate nang di pasar tadi. Kenapa? Karena puasa sangat rahasia, maka surga rindu bulan Ramadan paling baik bulan. Yang ketiga ditanya lagi, wa ma khairus syuhur, mana bulan yang wa ma khairul a'mal, mana amal yang paling baik. Semua amal itu baik tapi ada yang paling baik. Setelah ditanya ujar sahabat Ibnu Abbas, khairul a'mal as-salawatul khams liwaktiha. Sepaling abdal amal adalah memelihara, menjaga, maharagu sembahyang 5 waktu di dalam waktunya. Karena sembahyang itu raksukul ibadah, kepalaan ibadah, miftahul jannah, anak kunci surga, imaduddin tihang agama, awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah, ujar Nabi nang pertama kali dihisap pada hari kiamat. Maka sepaling baik amal adalah sembahyang. Setelah kemudian itu mendengar sahabat Ali jawaban sahabat Ibnu Abbas. Ujar sahabat Ali, lau su'ilal ulama wal fuqaha minal masyriqi wal maghrib la ajabu bimisli ajaba Ibnu Abbas. Kalau seandainya ditakuni semua ulama fikih sedunia dari timur sampai ke barat ditanya mana hari nang paling baik, mana bulan nang paling baik, mana amal nang paling baik, niscaya menjawab sama dengan jawaban Ibnu Abbas. Kecuali illa anni akul, kecuali aku je sahabat Ali menjawab ada sama. Kenapa? Nang baik amal tu je sahabat Ali, khairul a'mal ma yakbalullah. Sepaling baik amal adalah amal nang diterima oleh Allah. Mana amal yang diterima? Amal yang ikhlas. Maka itu ujian Nabi, akhlisu a'malakum lillah fa innallah la yaqbalu illa ma khalasa. Ikhlaskan olehmu di dalam beramal karena Allah kada menerima amal kecuali yang ikhlas. Maka orang beramal ikhlas itulah nang diterima. Nang kedua uji sidin, sebaik-baik bulan adalah bulan kita bertaubat.
Maka di dalam kitab Tanwirul Qulub, supaya kita nih cepat memperbaiki diri, sesekali kita bagus ingat mati. Karena kalau ingat mati, ukrima bisalah sati asya, kita dimuliakan Allah sebanyak 3. Pertama, ta'jilut taubah, kita bersegera memperbaiki diri karena kita ingat mati. Tapi kalau kada ingat mati, at-taswib, suka menunda-nunda. Orang yang menunda-nunda selalu gagal. Maka kita jangan pernah menunda-nunda kebaikan. Kalau kita menunda selalu gagal. Ada diumpamakan, ada orang mengadakan peringatan maulid, umpama ada pengajian, ibu-ibu lah nyaman contohnya, ada pengajian kayak ini nah, dibawai orang, ayo bu nah kita tulak pengajian yuk. Oja ibu tuh menjawab, kainaha aku tahun dudi aja mahadang imbah berenak, rupanya sidin betianan. Tahun dudi ingatakan orang pulang sudah berenak di bawai orang, bu nah kita tulak pengajian yuk, pian janji imbah berenak semalam. Inggih ja aku bajurai imbah berenak tapi anakku masih halus, tahun hadapan ajalah. Tahun hadapan anak sudah ganal diingatakan orang kia orang pulang, oh bu aja kita tulak pengajian yuk, pian berjanji semalam amun anak sudah ganal. Ini kan anak pian ganal sudah. Apa jawab ibu tuh? Bujurai ja anakku ganal tapi aku betianan pulang. Apabila pengajian untuk betianan buli-buli kada sanono, maka amun dapat digawi-gawi wah ini ada usah menunggu nang kaina. Kadang-kadang mau di kampung tuh orang kalau maulid rajaban dimintai sumbangan hayam seikong, duit 5.000 beres 2 canting berkumpulan tuh kayak orang bakal kawinan. Datang panitia bu, kita keputusan musyawarah nina kita hendak mengadakan peringatan maulid Nabi hayam sikong sorang. Kainai hulujah aku melihat di hayam, soalnya hayam behintaluan semunyaan asa sayang pulang. Bepadah kaina haja cilaku kada 4 maulid tahun nih. Kenapa hayamku behintaluan? Mengku tangkap hayam behintalu, siapa behintalu pulang isok. Aku kada ko behintalu aja si Din. Hintalunya gin lain kada sama nang hayam ngene. Sayang si Din kena tahun dudi aku 2 ikong aja si Din. Sekali tahun dudi pulang udah memacah pulang. Sakalnya sama pulang maharam pulang. Asa sayang pulang hayam maharam ditangkap kayak apa? Menhintalu hayam maharam ditangkap siapa maharami hintalu tu pulang kada kau maharami kaina akhirnya kada kawa. Makanya kita ini jangan menunda-nunda. Kalau nunda itu gagal. Ada kisah lalakian tulak ke masjid. Oh janang bini tulak lagi ke masjid. Kaina hulu aja. Orang belum azan. Sudah azan didesak nabi ini baca cepat tulak. Nya kopiahnya lama bang. Coba culup ke kepala sampai ke masjid. Ngapa orang tertawaan? Bingung huhulingang si Din. Rupanya silawar dalam anak di kepala. Kan lo kok ada sanono kisah kawan bukan ulun orang berkisah. Tapi bisa jadi memang kalau terdesak tuh ada aja yang salah. Makanya kita ini jangan belembat-lembat. Nang sikong lakas saya tulak tapi kada langsung naik ke masjid. Duduk kalau ditimbok kalau berukuk si Din. Dikira tadi imbah azan orang sembahyang sunat. Rupanya imam hendak lakas. Langsung kamat sembahyang. Napang pada sayangannya di rukuk. Maka rukuk sebetang nih jual lagi duit gede. Paksa dimati holo. Andak di ujung telinga. Sembahyang di bawah kipas angin. Sekalinya sudah rakaat pertama asa panas telinga. Kenapa jadin maka panas telingaku nih? Kegenangan puting rokok di telinga. Rupanya diputar angin hidup pulang rokok itu. Cari akalnya melepaskan jentel sidin tup menjentel. Masuk ke baju imam nang di hadapan. Kenapa imam bergoyang-goyang? Habis karam semasjidan. Itu karena kita menunda-nunda. Orang menhagin berbuat baik jangan ditunda-tunda satu. Yang kedua kalau ingat mati wakana atul kalbi. Hati menerima hidup apa nang ada. Kucing tuh inya menerima hidup apa adanya. Julungi tulang makannya. Julungi kepala ikan makannya. Julungi dagingnya makannya. Suahlah protes kucing awan majikannya. Men kita ini selalu mengeluh dengan Allah. Berarti kita ini kalah dengan kucing. Kucing kada suah mengeluh. Kucing menerima apa adanya. Hendaknya merasai daging ikan doh. Cuntannya begemat. Soalnya ketamuan ampunnya. Catoknya on sesapu.
2 kali kucing melacung, 3 kali tak kami. Ikan maka lepas dari muntong. Tapi kucing kada marah, hanya santai ya. Paling sejam kini datang pulang becangolnya. Duduk mau lawangnya kada wani kada naik pilih-pilih matanya memberi maras. Jak kucing ngeau je. Boleh masuk jadinya. Namun kita berenai masuknya. Apabila kita ambil sesapu melacong pulangnya. Baiknya kucing. Kenapa kucing itu maka qanaah menerima apa adanya? Karena kucing itu dalam kisah juga. Kisah orang bukan ulun. Inya tuh pernah bercita-cita hendak jadi orang hebat. Tapi tak boleh pulang ke kucing. Kucing itu berjalan pagi hendak naik ke gunung sampai tengah hari kada sampai. Sakalnya kada laus mantipur burung tarabang. Sakali betungkas sampai ke gunung. Umay ja kucing nyamannya jadi burung. Sakali betungkas terabang sampai ke gunung. Berdoa kucing, ya Allah mudahan aku jadi burung. Nyaman pang naik ke gunung sekali betungkas sampai ke gunung. Karena kisah jadi, karena mun kada jadi berkisah. Jadi harus jadi kucing jadi burung. Tarabang. Sekalinya terliwat laju, tertumbur gunung. Gugur tagulong. Minik kepala kucing tadi, umaja kucing kada nyaman jadi burung. Tertumbur gunung tagulong. Nyaman jadi gunung, hai ya Allah, ditumbur kada bergerak. Coba pang jadikan ulun ni gunung ya Allah. Dijadikan Allah gunung, sakalnya datang banjir. Habis sam gunung tinggalam. Ma aja gunung, ja kucing kada nyaman jadi gunung ya Allah. Lamas karena banyu. Baik jadi banyu, hai ya Allah. Baik jadi banyu, maulah lamas surang. Coba pang aku jadikan banyu. Sekali dijadikan banyu pepagian lalu sapi 2-3 langkah terbehira. Maja kucing kada nyaman lalu jadi banyu kan hira sapi nyaman sapi behira ya Allah nyaman jadi sapi saku mahira orang. Jadikanlah kami sapi ya Allah, dijadikan Allah pulang sapi. Sekalinya diikat pulang gulunya. Ada kawa ke mana-mana umai ja kucing kada nyaman jadi sapi karena ikat tali ya Allah. Nyaman jadi tali mengikat gulu orang. Ya Allah jadikanlah aku tali. Dijadikan Allah tali. Sekalinya malam-malam karena ukang tikus. Wah aja kucing. Ada nyaman juga jadi tali ini ya Allah. Nyaman jadi tikus sama ikut orang. Jadikan aku tikus ya Allah. Sekali dijadikan tikus yang malam karena kapung kucing ya Allah. Bulikakan hak kucing pulang. Kata bulik pulang ke kucing. Makanya kita amun ingat mati hidup santai aja. Napa nah kita kapung nang apa? Jadi orang sugih, kayak itu pang juga. Jadi orang susah, makin parah lagi. Jadi kadang dicari-cari, pokoknya ingat mati aja. Jadi orang sugih menyumbang karena hagin sanggup mati. Jadi orang susah bersabar, pahalanya ganal, selesai. Nang terakhir, kalau ingat mati, wa nasyatul ibadah. Kita giat beribadah. Kalau kita ingat mati, kuat beribadah. Tapi kalau kada ingat mati at-takasul fil ibadah. Habis. Yang terakhir uji sahabat Ali. Sepaling baik hari adalah hari nang mati dalam keadaan beriman. Husnul khatimah. Ini nang paling hebat. Penyebab orang kada husnul khatimah tu je Imam Abu Hanifah satu kada pernah bersyukur hidup. Mestinya kita ni bersyukur jadi orang beriman. Hendak kayak apakah kita bersyukur aja. Jangan kalah wan kucing. Tadi kucing itu bersyukur terusnya. Julungi tulang ikan ngiau aja. Terima kasih aja. Dijulungi kepalanya terima kasih. Dihadenginya kita makan pilih-pilih matanya. Habisakan kita dagingnya kita timbai tulangnya. Tajua mbak kucing mengapung. Padahal berapa lah nyaman tulang tuh. Tapi mau untuk kucing makan. Habis tulang ikan itu dimakannya. Cobanya bersyukur. Kenapa kucing maka terima kasih awan kita. Karenanya tahu majikannya sayang awaninya. Kalau majikannya kada sayang tulang itu dibuangnya ke tanah. Maka dibuang ke sana. Itu isyarat memberi kucing. Bukan mandang tulang tapi memandang majikan ingat. Maka di zaman Bani Israel. Allah wahyukan kepada nabinya Bani Israel. Kata Allah sampaikan kepada umat engkau. Kalau umat engkau ni menanam padi, sakalnya buahnya hampa semuanya dan nang bisi si gigi, maka wajib dia bersyukur kepadaku. Ujian nabinya Bani Israel, ya Rab, kayak apa bersyukur kepada engkau? Amun buahnya hampa beretaan, cakainya ada nang bisi, ada panan disyukuri. Kata Allah, dia bersyukur karena aku masih ingat awan inya. Makanya ditanam padi, padi tumbuh. Sudah tumbuh berbuah.
sekalipun hampa, tapi pandang Allah ingat awan kita. Ingatnya tuh nang kita syukuri. Makanya kita jadi nang apa aja, alhamdulillah Allah masih ingat. Aku kawa makan hari ini. Aku kawa minum hari ini. Aku kawa benaung hari ini. Berarti memandang Allah ingat berubuyan banyak mata kita. Karena Allah masih ingat awan kita. Itu nang kita syukuri. Kalau kada dikhawatirkan kena matinya ada husnul khatimah. Mengeluh terus hidup. Nang kedua penyebabnya dikhawatirkan tidak husnul khatimah. Kada suah ingat mati. Nang ketiga menyebabkan kada husnul khatimah. Hidup suka menzalimi orang. Suka mengalihi di orang. Maka itu kita nih jangan maulah orang sulit. Tapi permudahlah semua orang. Orang mempermudah orang. Nanti matinya nyaman. Makanya kita nih suah membahagiakan orang. Abdalul a'mal ba'dal iman. Abdalul a'mal idkhalus surur fi qalbil mu'min. Sepaling abdal amal antara lain memasukkan rasa gembira ke hati orang mukmin. Macam mana caranya? Namun ada orang berurusan dibantu urusannya